Szanowni Państwo, zapraszam Was na kolejny odcinek na naszym kanale, na materiał Polska, Czechy, analogie w polityce międzynarodowej. Moim gościem dzisiaj jest Jan Rafael Lupomeski, doradca byłego prezydenta Czech Wacława Klausa, a także aktualnie ekspert od, mogę powiedzieć chyba śmiało, czeskiej polityki, prawda? Tak, dzień dobry, bardzo dziękuję za zaproszenie. Mam tą przyjemność w Czechach komentować polską politykę i w Polsce czeską politykę. Cieszę się bardzo, że mógł Pan do nas dołączyć. Materiał dzisiejszy będzie przede wszystkim poruszał właśnie polską i czeską politykę, analogię między tym, jak wygląda sytuacja koabitacji między prezydentem a rządem, bo możemy się, myślę, zgodzić, że jest to swego rodzaju zwierciadło. Z jednej strony mamy prezydenta, który jest nieco bardziej eurosceptyczny, nieco bardziej stanowczy wobec rządu. Z drugiej strony prezydenta z kolei, który jest raczej entuzjastą Zachodu, jest bardzo pro-NATO, jest wojskowym swoją drogą, więc siłą rzeczy tak to wygląda. Jak pan zapatruje się na sytuację, w której prezydent musi współpracować z rządem, z którym zupełnie mu nie po drodze w obu tych scenariuszach? Tak, jest to bardzo ciekawe pytanie i widzimy tutaj rzeczywiście paralele, gdzie mamy bardzo trudną kohabitację w obych dwóch państwach. W Czechach mamy prezydenta, można nazwać z obozu liberalnego, progresywnego i rząd, który ma jakieś cechy bardziej narodowe, można powiedzieć też konserwatywne, i w Polsce jest dokładnie odwrotnie. Jak człowiek patrzy właśnie na obie te sceny polityczne, jak w Czechach, tak w Polsce, czasami może to być aż uśmiewne, bo w tym samym czasie oba obozy właśnie polityczne w tych państwach wykorzystują te same argumenty, tylko zupełnie odwrotnie. To znaczy, w Czechach czeski rząd chce uzyskać jakieś większe swoje uprawnienia polityczne i mówi o prezydentowi, że prezydent jest tylko jakąś postacią reprezentacyjną, bardziej można powiedzieć taką ceremonialną, i że tą politykę uprawia rząd, i właśnie krytykują to z tego punktu widzenia, można powiedzieć, konserwatywno-narodowego, chociaż to określenie nie jest do końca takie dokładne. I znów prezydent, który właśnie jest przedstawicielem, można powiedzieć, tego obozu liberalno-progresywnego, mówi, że on nie jest tylko jakąś postacią ceremonialną, ale że on ma jakieś uprawnienia, i wskazuje na różne przykłady też z Europy. W tym samym czasie właśnie ten obóz liberalno-progresywny, tutaj w Polsce reprezentowany przez obecny rząd, mniej więcej zupełnie neguje właśnie te wypowiedzi tego prezydenta w Czechach i właśnie powtarza te argumenty rządu czeskiego, albo odwrotnie, czeski rząd powtarza argumenty polskiego rządu. Możemy na tym widzieć, że jest to klasyczne polityczne starcie, gdzie dwa obozy, jak rząd, tak prezydent właśnie tej mocy egzekutywnej, próbują sobie uzyskać co najwięcej z uprawnień, co jest w pewnej mierze logiczne, że każdy przedstawiciel polityczny chce mieć jak największą władzę, i pokazuje to, że po prostu polityka jest coś więcej niż tylko to, co jest gdzieś zapisane, że zawsze każda władza będzie próbowała po prostu poszerzać ten swój wpływ na maksimum, i jeżeli to możliwe, aż na jakąś granicę właśnie tego, co możliwe. A jak wygląda realna władza prezydenta w Czechach? Jaka jest jego pozycja w tym systemie i wpływ szczególnie na tą politykę międzynarodową? Czy jest on zdolny do podejmowania takich działań jak na przykład prezydent Nawrocki, który blokuje nominacje ambasadorskie, jeżeli mu one nie odpowiadają? Ta rola prezydenta w Czechach jest bardzo podobna właśnie do tych uprawnień prezydenta Rzeczpospolitej, chociaż w Pradze jest o malinko mniejsza, tak?
ta główna różnica jest, że w Czechách prezydent má też prawo weta, może wetować ústavy, chociaż żeby przegłosować jego veto, na to jest wymaganá v Čechách tylko absolutná większość 101 posłów, więc większość, która gwarantuje istnienie rządu. Więc jeżeli istnieje rząd, jest stabilnie, ma jakieś stabilnie poparcie, to zawsze może przegłosować veto prezydenta. Czyli tak naprawdę prezydent może jedynie opóźniać decyzję rządu i czy tak samo wygląda to w kwestii nominacji ambasadorskich? Tak. Ještě tylko skończę właśnie z tym rządem i z tym jego prawo weta. Może to, jak pan powiedział, opóźniać, chociaż w Czechách zawsze był rząd koalicyjny i veto prezydenta może być przestrzenią właśnie znów do jakichś negocjacji koalicyjnych tego rządu, więc w pewnych kwestiach może tam po prostu działać z częścią rządu i też wpływać na tu politykę wewnętrzną. Z nominacjami ambasadorskimi w Czechách zawsze mieliśmy bardzo wysoką kulturę właśnie tej polityki międzynarodowej. Zawsze dochodziło do jakichś porozumień pomiędzy prezydentem i rządem, chociaż byly oczywiście też jakieś tam starcia, ale zawsze se jak dotychczas mniej więcej kończyli jakimś konsensuzem. I druga sprawa też bardzo odróżniająca właśnie tą polską politykę od českých. V Čechách bardzo szanował se też ten urząd ambasadora. Dużo wcześniejszych polityków po zakończeniu swojej kariery politycznej zostawali ambasadorami. Jeżeli byli powołani jeszcze za swojego rządu, to se zawsze szanowała ta kadencja po prostu tych umównych, powiedzmy 4-5 lat. Żebym podal taki bardzo konkrétny příklad. Byli i znów ministr zdrowia Adam Vojtěch po tym, co rząd ANO utratil vládze po wyborach w 2023 roku, jeszcze chwilę przed utratą właśnie tej władzy, został ambasadorem Republiky Českej we Finlandii i został nim przez całe 4 lata, kiedy rząd ANO był w opozycji. I on jako jeden z głównych, z czołowych, najbardziej widzialnych polityków ówczas opozycyjnego już ANO, został przez 4 lata ambasadorem Republiky Českej we Finlandii. Nikt to nie kwestionował i mniej więcej wrócił właśnie znów teraz przed wyborami 2026 i 5, przepraszam, i został, przepraszam, teraz mi trochę kadencje pomylili. Więc oczywiście w 2021, kiedy rząd ANO utracił tu większość i wrócił w 2025, tuż przed kampanią i znów w tych wyborach startował i znów jego partia ANO wróciła do rządu i on znów został ministrem zdrowia. Więc powiedziałem też, i to chyba istotne, że dotychczas tak to wyglądało. Teraz po tych wyborach w 2025 rząd też Petra Fialy przygotował bardzo dużo nowych ambasadorów właśnie pod koniec swojej kadencji i teraz pierwszy raz przeżywamy taki większy konflikt, gdy nowy rząd powiedział, że niektórych z nich nie powoła po prostu. Czyli mamy jednak sytuację, w której te nominacje niekoniecznie się pojawiają, mimo że ta kultura polityczna, jak pan mówi, zdaje się być nieco inna, bo u nas dochodzi do regularnych wymian między rządem a prezydentem. Ponad 40 ambasadorów, nie ma nominacji, mamy charge d'affaires chociażby w Czechach, jeżeli pamięć mnie nie myli, a jednak Czechy pokazują, przynajmniej pokazywały do tego czasu, że mimo niesnasek między prezydentem a rządem, to ci ambasadorowie jednak swoje misje pełnili i ta kultura polityczna była tym, co zdaje się chroniło pełnienie tych funkcji w należyty sposób. Zgadza się pan? Tak.
Zgadzam się, chociaż pan też mówi, że tutaj w Polsce kilka nominacji kilka ambasadorów nie ma właśnie tu nominacji prezydenta. Jeżeli się nie mylę, też ten sposób odvolania tych byłych ambasadorów też nie był jakoś bez wad, jeżeli tak można powiedzieć, więc tutaj może właśnie ta sytuacja też trochę tym całym zamiesza, bo jeżeli dobrze pamiętam, prezydent nie wszystkich ambasadorów odvolal, tylko ministerstwo ich ściągnęło z powrotem do Polski, což oczywiście może tą sytuację bardzo wyraźnie utrudniać z nominacją nowych ambasadorów. Ale to sprawy polskie. Ja jeżeli patrzę na te sprawy czeskie w Czechach, właśnie byla ta kultura, działała, chociaż też czeskie społeczeństwo dochodzi do coraz większej polaryzacji, która już się nie odbywa tylko właśnie na tym polu politycznym, ale też, jak znamy w Polsce, ale też w innych państwach Europy i całego świata, zaczyna też już dotyczyć też jakichś sfer osobistych i ta polaryzacja naprawdę narasta nie tylko w Polsce, nie tylko w Stanach Zjednoczonych, ale też w Czechach i teraz z nowym rządem pierwszy raz mamy, że to starcie naprawdę doszło do tego momentu, że jakieś wcześniejsze uzuzy, zwyczaje zaczynają być przełamane i zaczyna dochodzić też do podobnych zjawisk, chociaż jeszcze nie na tą miarę, którą znamy tutaj z Polski. Czyli można powiedzieć, że Czechy zbliżają się nieco poziomem prowadzenia polityki po stronie obu obozów do realiów, które prezentuje polska polityka. Tak. Zbliża się to, można tak powiedzieć, chociaż cały czas w Czechach jeszcze uważam, że nie osiągnęło to tej intensywności, która jest tutaj w Polsce. Czy tutaj aspekty formalne, takie jak to, że w Polsce prezydent nominuje i odwołuje jako decyzja ostatecznie na biurku prezydenta, a w Czechach mamy kontrasygnatę, zmienia jakoś tą sytuację, czy jest to Pana zdaniem bardziej kwestia kultury niż tych formalności? Powiedziałbym, że oboje dwoje, tak? Kultura i formalności muszą iść rękę w ręce. Te konstytucje są napisane bardzo podobno, też różne właśnie spory, gdzie jest napisano, że prezydent powołuje, menuje, prezydent coś ma zrobić, jest też różnie interpretowane w Czechach. Ja nie wiem, właśnie pamiętam jeszcze ze studiów zajęć sprawa konstytucyjnego, kiedy profesor Groński, który był współautorem właśnie tej konstytucji czeskiej, mówił nam zawsze, że takie te niejasne formulacje w tej konstytucji, że oni nie są blendem tych autorów, kiedy ich przygotowywali, ale że to właśnie celowo jest zostawiona jakaś przestrzeń do sporu politycznego. Że ta konstytucja celowo przewidywała jakieś spory polityczne, bo są kwestie, które można politycznie rozwiązać jakimś konsensem, jakąś umową, dogodą. I właśnie, że te formulacje nie były blendem albo złym sformułowaniem tych uprawnień tego czy innego obozu, ale że były bardzo celowym, przewidzianym właśnie stworzeniem przestrzeni do rozmowy i do szukania politycznego konsensu między tymi głównymi graczami. Czyli z punktu widzenia czeskiej konstytucji te pewne luki, które pozwalają na interpretację, są takim mechanizmem checks and balances. Tak. Natomiast my, Polacy, raczej naszą konstytucję traktujemy jako nie do końca właściwie funkcjonującą, bo pokazał nasz system, że te luki w interpretacji prawa prowadzą do kryzysów politycznych, które skutkują kryzysami w sądownictwie, polityce międzynarodowej. Tak. Czy uważa Pan, że czeska konstytucja
wobec tych zmian zmierzających nieco w stronę Polski dalej będzie pełniła swoją rolę w należyty sposób poprzez te luki, które pozostawiają miejsce na debaty polityczne? Tak, nie pozwolę sobie jakimś sposobem krytykować polską konstytucję, tylko zauważyłem, będąc w Polsce i patrząc właśnie jak na te spory, tak na polską konstytucję, że polska konstytucja jest bardzo kazuistyczna. Polska konstytucja ma ponad, jeżeli się nie mylę, 230 artykułów i bardzo długich artykułów. Czeska konstytucja ma połowę, tak, ma gdzieś jakieś 115-19 artykułów i niektóre artykuły mają jedno, dwie zdanie. W ogóle polskie prawodawstwo, jak na niego patrzę, chociaż nie jestem ekspertem, wydaje mi się bardzo kazuistyczne. To znaczy, że każda sytuacja musi być dokładnie opisana, coś ale też sprzyja temu właśnie ogromnemu polu do interpretacji, bo jeżeli jest jakaś sytuacja bardzo konkretnie opisana i stanie się coś innego, troszeczkę innego, ogólnie bardzo podobnego, ale coś troszeczkę innego, teraz jest ogromne pytanie, czy można zastosować to rozwiązanie, które jest przewidziane dla podobnej, ale troszeczkę innej sytuacji, albo nie. Więc uważam, że z tego czeskiego punktu widzenia, i nie jestem ekspertem, ale że to może być właśnie też jakimś problemem właśnie później w tych interpretacjach. Tutaj jeszcze, ale żebym wrócił do tego czeskiego przypadku, bo rozumiem, że o tym tutaj rozmawiamy. W Czechach jest właśnie ta przestrzeń do tego sporu politycznego, który ma rozwiązać tą sytuację właśnie działaniami politycznymi, rozmową, negocjacjami politycznymi i na tym wszystkim jest gdzieś sąd administracyjny, który może w przypadku, żeby do tego doszło, rozstrzygnąć tą sprawę. I tutaj mamy ogromny attitut w Czechach, że wszystkie obozy polityczne i też społeczeństwo czeskie ma ogromne zaufanie właśnie do tego sądownictwa. Po powstaniu nowego, albo przy powstaniu nowego rządu, po wyborach teraz w 2025 była sytuacja, że prezydent odmówił mianować jednego z ministra, którego zaproponował premier. I znów mamy klasyczną sytuację, którą znamy z Polski. W konstytucji czeskiej jest napisane, że prezydent powołuje ministrów na wniosek premiera. Premier zaproponował ministra i prezydent go odmawiał powołać, chociaż nie powiedział to na początku wprost. I teraz były znów te dyskusje, które znamy z Polski. Jeżeli jest napisano, że powołuje, czy musi powołać, czy to jest tylko akt jakoś formalny, ceremonialny, albo czy ma tam jakąś właśnie przestrzeń do też własnej decyzji i czy może nie powołać. Co jest na tym ciekawe, obydwa tabory negocjowali, próbowali jakoś rozwiązać tą sprawę, ale nie doszli do tego momentu, gdzie by było jakieś zupełnie twarde starcie, bo nad nimi wisiała właśnie ta groźba jakiegoś pozwu kompetencyjnego. I obydwa obozy nie wiedzieli, jakby ten sąd administracyjny właśnie z tym pozwem kompetencyjnym, jakby ten pozew rozstrzygnął. I jeżeli by go rozstrzygnął dla jednego aktera, no to by go już na zawsze bardzo właśnie osłabił i ten drugi by bardzo dużo znów uzyskał tego politycznego kapitału i odwrotnie. I oba dwa obozy właśnie próbowali uniknąć tego ostatecznego rozstrzygnięcia sądowego, można powiedzieć, bo wynik by ich też mógł bardzo osłabić już, można powiedzieć, na długie lata i na pewno podczas całej ich kadencji.
Czy w takim wypadku wniosek taki jest, że ani jedna, ani druga strona w czeskiej polityce nie może też zawierzyć pewności zwycięstwa temu sądowi, ponieważ nie jest on tak upolityczniony? Czy ta niepewność i niechęć podejmowania takich działań wynika tylko z obawy o to, że to wywróci te ramy czeskiej polityki? Nie. Jak pan powiedział, wychodzi to z tego, że ten sądownictwo w Czechach prawie całkowicie nie jest upolitycznione i dlatego właśnie ci aktorzy mają obawy o wynik tego rozstrzygnięcia, bo nie mają żadnego wpływu na to, jak rozstrzygnie, i sądy w Czechach zawsze rozstrzygali albo często rozstrzygali też przeciw rządowi i zawsze próbowali mieć swoją samodzielność i bardzo ją też pilnują. Mówi się w całym naszym materiale o tych analogiach, ale tutaj widzimy chyba taki pierwszy moment, gdzie mamy odrębną sytuację, bo u nas mimo wszystko jeden i drugi obóz wykorzystuje sądownictwo na swoją korzyść i orędownictwo raczej jest zgodne z jego linią, pomijając oczywiście aspekty, gdy mamy oczywiste spory ze względu na zaszłości powstałe już wcześniej. Czyli w Czechach sytuacja nie jest aż tak lustrzanym odbiciem, jeśli chodzi o to sądownictwo, ale gdy mówimy o koabitację, to już tak. A jak prezentuje się relacja samego Ministerstwa Spraw Zagranicznych a prezydenta w kontekście prowadzenia tej polityki międzynarodowej w Czechach? Ja tylko jednym zdaniem jeszcze wrócę do tego poprzedniego pytania, jeżeli pan redaktor Proszę. pozwoli. W Czechach to sądownictwo naprawdę ma ogromne zaufanie społeczeństwa i polityków. Można powiedzieć, że jest bardzo niezależne i taka rzecz, która to podkreśla już w czeskiej konstytucji, ale też bardzo faktycznie, że w Czechach władza ustawodawcza, legislacyjna i władza wykonawcza, egzekutywna mają siedzibę w Pradze. Natomiast władza sądownicza ma i wszystkie główne sądy z tej mocy sądowniczej, judykalnej są w Brnie, w zupełnie innym mieście. Już tylko, żeby się ci sędziowie z politykami na co dzień nie spotykali. Więc parlament, rząd, prezydent siedzą w Pradze i wszystkie sądy, Nejvyšší sąd administracyjny, Nejvyšší sąd i Tribunál konstytucyjny mają swoją siedzibę w Brnie i na co dzień działają w drugim największym czeskim mieście 200 kilometrów od Pragi. Może należałoby zrobić to samo tutaj w Krakowie. Ale wracając do głównego tematu, czyli polityki zagranicznej, jak prezydent aktualnie radzi sobie w relacjach z Ministerstwem Spraw Zagranicznych? Ostatnio natrafiłem na mocne słowa aktualnego ministra spraw zagranicznych, który powiedział, że opinie prezydenta nie mają znaczenia, gdy ten mówił o relacjach czesko-węgierskich i rewizji ich ze względu na udostępnianie przez węgierskiego ministra wrażliwych informacji tak związanych z Unią Europejską, jak i z NATO. Teraz ten spór jest naprawdę jednym z najbardziej intensywnych, których zażywaliśmy w historii. Można to porównać do roku 2008, kiedy było starcie rządu i Mirka Topolánka i ówczesnego prezydenta Václava Klause o przyjęcie traktatu lizbońskiego. Więc nie wiem, czy już teraz właśnie to starcie obecnego prezydenta Petra Pawła i ministra spraw zagranicznych Petra Macynki już nie jest ponad tym, o którym właśnie wspomniałem. Prezydent Petr Pavel jest politykiem, za którym nie stoi żadna partia polityczna ani ruch polityczny. On był wybrany na prezydenta w 2023 roku, albo był wybrany pod koniec początkiem 2023 roku jako można powiedzieć taki kandydat obywatelski i właśnie teraz w czasie tej swojej kampanii, w tej swojej prezydentury bardzo mocno zaczął się gdzieś stawiać jako przedstawiciel tego ruchu liberalnego i
i progresivného, přestože prezident nemá žádné záplaty političné, on též musí myšlet o svojej reelekci, kterou na počátku nejvěncej odmawial, respektive negoval, mówił, że chce być wybrany tylko na jedną kadencję i teraz już właśnie można powiedzieć gdzieś niecele 2 lata przed kolejnymi wyborami zaczyna mówić o tym, że znów będzie startować i zaczyna się bardzo mocno stawiać po stronie właśnie liberalnej, progresywnej, która jest głównym opozycyjnym nurtem wobec rządu, więc zaczyna też uprawiać właśnie te polityczne postulaty tego obozu liberalno-progresywnego, gdzie oczywiście gdzież krytyka byłego węgierskiego premiera Viktora Orbána jest głównym tematem ostatnich miesięcy. Natomiast ten właśnie rząd, który jest koalicyjnym rządem i w Czechach te koalicje rządowe nie są tak uniformowane jako w Polsce. W Czechach bardzo często dochodzi do bardzo mocnych starć też pomiędzy tymi partnerami koalicyjnymi i tutaj akurat właśnie Ministerstwo Spraw Zagranicznych należy do mniejszego partnera koalicyjnego, ale istotnego właśnie dla fungowania i dla działania, dla istnienia całego tego rządu motorystę i właśnie jak mówiłem wcześniej o tym, że prezydent odmówił jmenować ministra, to właśnie odmówił jmenować ministra z tej partii motorysty, który miał być właśnie ministrem spraw zagranicznych. I w końcu ten minister spraw zagranicznych, ten kandydát na ministra spraw zagranicznych nie był jmenovaný przez prezydenta i już wówczas prezes tej malej partii koalicyjnej, do której należy resort Ministerstwa Spraw Zagranicznych, mówił o tym, że to będzie teraz wojna właśnie z prezydentem o tą politykę międzynarodową, zagraniczną i że też skoro on im nie mianował ministra, to teraz ten rząd, przynajmniej ta partia koalicyjna, będzie utrudniać działanie międzynarodowe prezydentowi i to już się dzieje. Jak zapatruje się Pan na kwestię tej koabitacji? Czy dla czeskiej polityki międzynarodowej, jak i wewnętrznej lepszy jest scenariusz, w którym rząd zmuszony jest do współpracy z prezydentem i odwrotnie, czy raczej, gdy te obozy są zupełnie zjednoczone myślą, którą idą do przodu? Tutaj oczywiście dla tego działania naszej czeskiej dyplomacji jest stan idealny, kiedy te obozy są zjednoczone i idą razem do przodu, ale no, rzeczywistość polityczna bywa inna i ja bym znów nie widział jakąś ogromną tragedię, że tutaj ta kohabitacja istnieje. Kohabitacja jest wynikiem demokratycznych wyborów w Republice Czeskiej, do których mam ogromne zaufanie i jednym właśnie z kosztów demokracji parlamentarnej jest właśnie kohabitacja prezydenta z rządem, ale to, że może to zabiera na sprawności właśnie działania na scenie międzynarodowej, nie jest dla mnie tak istotne, jako że mamy zdrową demokrację, która działa, w której się zmieniają rządy, w które są regularne wybory i nikt w Czechach tych wyborów nie kwestionuje. A co uważa Pan o aktualnym konflikcie, który powstał po nominacji tego nie pierwszego wyboru aktualnej koalicji, jeśli chodzi o nominację na ministra spraw zagranicznych? Co sądzi Pan o tym aktualnym konflikcie, który teraz powstał, gdzie minister mówi wprost, że prezydent i jego opinie nie mają znaczenia? Ono z obých dwóch stron było to bardzo ta sytuacja dociągnięta na jakiś ekstrem, że się próbowali właśnie te granice, dokąd aż każdy z obozów może zajść. Możemy na to patrzeć spojrzeniem polityki wewnętrznej Czech, gdzie praktycznie niezauważalnym zwycięzcą tego konfliktu został premier Andrej Babiš, który był praktycznie celem głównej krytyki tego obozu
byłego rządzącego i który też wzbudzał w społeczeństwu opozycyjnym, można powiedzieć teraz, największe kwestie pytania, znaki zapytania i uważało się, że to on będzie tym głównym, jednym z głównych polów tego sporu politycznego i przez to, że jego partner koalicyjny właśnie wszedł w tak mocny konflikt z prezydentem, to on jest teraz ten, który próbuje uspokoić tu sytuację i jest właśnie tym człowiekiem bardzo statotwórczym, coż przed wyborami chyba mało ludzi się spodziewało. Większość uważało, że to właśnie on będzie głównym polem sporu politycznego z prezydentem i on teraz wychodzi, że jest tym, który próbuje oczywiście z jednej strony bronić swojego partnera koalicyjnego, bo go też istotnie potrzebuje do istnienia tego rządu, ale z drugiej strony rozmawiać gdzieś też z prezydentem i jakoś łagodzić ten spór swojego ministra z głową państwa. Właśnie można powiedzieć jako jakiś rewanż za to, że nie był powołany ten kandydat na ministra spraw zagranicznych Filip Turek na ministra spraw zagranicznych. Może trochę jaki taki rewanż możemy teraz widzieć, że będzie szczyt NATO w Turcji, w Ankarze i był jakiś uzus w czeskiej polityce międzynarodowej, że na te szczyty jeździ prezydent. Prezydent Petr Pavel wyraził bardzo mocne życzenie jechać na ten szczyt i właśnie Ministerstwo Spraw Zagranicznych nie chce mu pozwolić jechać na ten szczyt w czeskiej delegacji i to jest teraz główną osią tego ponownego sporu pomiędzy Ministerstwem Spraw Zagranicznych i prezydentem. W Polsce również mieliśmy takie przypadki, gdzie na przykład żaden z przywódców potrafił nie udać się na ważne spotkanie ze względu na to, że ani jeden obóz, ani drugi nie był w stanie zgodzić się, czy to prezydent, czy to premier powinien reprezentować w danym miejscu państwo. Czy to oznacza, że zaczyna się tego typu scenariusz w Czechach, czy raczej będzie to Pana zdaniem jednostronna wymiana ciosów, krótki rewanż i powrót do uczciwej współpracy? Zobaczymy. Jest to dla nas sytuacja nowa. W Czechach takie ostre starcie naprawdę, żeby ktoś gdzieś nie jechał, nie jest, nigdy wcześniej się nie wydarzyło. Z drugiej strony też się nie wydarzyło nigdy, żeby prezydent naprawdę tak bardzo na twardo nie mianował ministra. Tak? Była sytuacja z prezydentem Zemanem, kiedy prezydent Zeman też miał problem z jednym z kandydatów, też na ministra spraw zagranicznych, coż w końcu właśnie w tym starciu politycznym, w tych negocjacjach skończyło się tym, że ta partia sama zmieniła tego kandydáta właśnie tak trochę ustąpiła prezydentowi, chociaż ten spór nie był jakoś rozstrzygnięty prawnie, można powiedzieć. I właśnie przez to jesteśmy w Czechach w całkowicie nowej sytuacji. Na pewno czescy analitycy śledzą sytuację też w innych państwach, gdzie już do tych bardzo mocnych starć, które się nawet kończą tym, że żaden przedstawiciel nigdy nie jedzie, że tą sytuację śledzą. Jakież uzuzy były w Czechach przełamane teraz tą sytuacją, to co wcześniej było zwyczajem, już nie działa, ale tutaj musimy uczciwie powiedzieć, że po obých dwóch stronach zaczęli się łamać te uzuzy i ja mogę tutaj dodać jakąś moją prywatną opinię, że trochę mnie to przeraża, bo na pewno to ma wpływ na tą naszą kulturę polityczną i jak mówię, z obých dwóch stron widać, że jakieś to nastawienie bojowe jest ponad tymi zwyczajami konstytucyjnymi i politycznymi, których szanowaliśmy zawsze. A z czego wzięło się to bojowe nastawienie Pana zdaniem? Uważam, że my często mówimy o prawicy, lewicy, ale cały świat wokół nas wydaje się przechodzić
ogromną przemianą, można powiedzieć, że już bardziej niż jakiś podział na lewicę i prawicę, powstaje tutaj ogromne starcie dwóch prądów politycznych, jakiegoś progresywizmu wobec jakiegoś konserwatyzmu, albo może wobec jakiegoś ogólnego globalizmu przeciw, można powiedzieć, też jakiemuś zdrowemu rozsądku, gdzie ten drugi obóz też lubi się zaszczyciać właśnie, że uprawia politykę zdroworozsądkową i przez to dochodzi do spięć, do nowych spięć, do postawiania nowych sytuacji, których wcześniejśmy nie znali, i obydwa te obozy próbują właśnie, i jest to logiczne, zdobyć wszystko. Tak? I to wcześniej wydawało się, że nie było aż na taką skalę. Jest to moja prywatna opinia, ale wcześniej polityka próbowała zdobyć wszystko w tym obszarze politycznym, i oczywiście przez tą politykę też wpływać na życie. Natomiast w dzisiejszym świecie wydaje się, że każda ta ideologia chce zdobyć nie tylko tu przestrzeń polityczną, ale całość. Totalną całość, i dlatego też nie potrafi rozmawiać, szukać kompromisów, jest mniej chętna na jakieś gdzieś ustępki i dochodzi do takich sytuacji. Czyli ta polaryzacja rośnie Pana zdaniem ze względu na zmiany, które mają miejsce na świecie. I jak te zmiany mogą wpłynąć na funkcjonowanie tego czeskiego systemu, który zakłada tą właśnie współpracę między partiami? Czy to nie oznacza, że może pojawić się ryzyko powstania swego rodzaju duopolu, podobnego do tego, który mamy w Polsce? Chyba nie aż w tej mierze, który jest w Polsce. W Polsce też zauważyłem, że jest bardzo istotny jakiś moment wodza, tak? Że obydwa te obozy mają gdzieś jakiegoś wodza, który ma ogromną moc. W Czechach te partie polityczne mają raczej ten ciężar tej mocy, miały właśnie w strukturach tej partii. I te pierwsze wybory przebiegały już właśnie w tych partiach. To nie do końca jest dzisiaj też prawdą, to co mówię, bo na przykład obecny premier, prezes ruchu ANO, Andrzej Babiš, jest też bardzo mocną postawą właśnie tego swojego ruchu. Też były premier Petr Fiala został w ramach tej ODS taką najbardziej widzialną i bardzo też decydującą postacią, ale jeszcze te partie u nas mają znaczenie. Czesi też bardziej krytycznie podchodzą do swoich partii. Widać to na przykład po tym, że często jak ktoś głosuje na jaką partię, to jest jej największym krytykiem, tak? Coś uważam, że tutaj w Polsce jest praktycznie niewyobrażalne. Tutaj człowiek, który popiera jedną albo drugą partię, tak jest, można powiedzieć, oddanym i bardzo lojalnym gdzieś kibicem też tej partii. Czesi w tym zakresie, wydaje mi się, są akurat bardziej krytyczni też do swoich obozów, przez to też bardziej wymagających, coś trochę zabiera. Właśnie później na tych zachętach polaryzacyjnych. Ale ten pierwiastek tego właśnie pryncypu wodzów w tych partiach to nie jest w Polsce, zauważyłem, nie tylko w partiach politycznych, ale na przykład też w samorządach. Tak? Prezydent miasta ma ogromną moc przez to, że jest bezpośrednio też wybierany i to w Czechach nie jest. Natomiast prezydent miasta w Czechach jest naprawdę tylko primus inter pares, jest tylko pierwszy między równymi i radni mniejsi mają w Czechach dużo większą moc niż w Polsce i przez to się właśnie trochę umniejsza,
lagodí jakéž ty systémy tego wodzy. Na drugą stronę zabiera to na správczości. To zawsze jest też drugą stroną tej mince. Czyli ostatecznie sprawczość jest tym, co cierpi na całym tym konflikcie i polaryzacji. Jak ocenia Pan sprawczość obecną Ministerstwa Spraw Zagranicznych Czech, które ostatnio wydało na przykład zgodę na przylot Roberta Fico do Rosji na Dzień Zwycięstwa, który dzisiaj obchodzony jest, powiedzmy, że możemy tak powiedzieć, na zachodzie, a jutro obchodzony będzie na wschodzie, przede wszystkim w Rosji. Jest też obchodzony w Czechach. W Czechach to jest Święto Narodowe dzisiaj, 8 maja. Sprawczość tego Ministerstwo Spraw Zagranicznych uprawia swoją politykę, która nie jest ani pro wschodnia, ani pro záchodnia. Próbuje to ministerstwo obecné spraw zagraničních szukać gdzieś swoją drogę, która zobaczymy. Ten rząd powstał rok temu, nawet nie rok temu. Wybory parlamentarne były w październiku 2025 roku, więc niecały pół roku temu były wybory i zobaczymy, co już teraz jest jasne i co widać, że jeżeli wcześniej krytycy tego nowego rządu mówili o tym, że ten nowy rząd zaciągnie gdzieś Czechy na wschód, to se neděje. Ten rząd próbuje prowadzić politykę bardzo racjonalną, próbuje rozmawiać ze wszystkimi partnerami i pozbyć się jakichś wcześniejszych ideologii, które nic w nowym świecie według tego rządu nie przynoszą i są tylko jakimś ciężarem. Ośrodek Studiów Wschodnich określił Babisza mianem czeskiego Trumpa. Gdy mówi Pan o tej próbie takiego pragmatycznego prowadzenia tej polityki, zastanawiam się, na ile jest to pragmatyzm, a na ile jest to oportunizm i szukanie po prostu okazji w momencie, gdy Donald Trump nagradza poszczególnych przywódców europejskich swoim uznaniem, jeżeli ci wyłamują się z pewnej liberalnej europejskiej narracji. Jaką rolę w tej polityce prowadzonej przez rząd czeski odgrywa ta zmiana wprowadzona w świecie przez Donalda Trumpa? Ty porównania Donalda Trumpa do Andreja Babisza uważam, że w pewnym zakresie są trafne. Tutaj chyba dla naszego czeskiego premiera Andreja Babisza nie wybierałbym ani słowo oportunista, ani słowo pragmatyzm, że jest bardzo pragmatyczny, chociaż coś z tego może być. Andrej Babiš jest biznesmen swoim założeniem i w tym jest właśnie najbardziej podobny do Donalda Trumpa i to jest chyba najbardziej zbliżone do tego pragmatyzmu, chociaż uważam, że jest jeszcze różnica w pragmatyzmu politycznym i może w pragmatyzmu biznesowym, więc tutaj raczej bym określił Andreja Babisza jako biznesmena, który też patrzy na tą politykę właśnie tym swoim doświadczeniem w biznesie, który sam wybudował wcześniej jeszcze w 2017 roku, uważam, w kampanii wyborczej sam Andrej Babiš miał swój bardzo słynny slogan, że chce prowadzić państwo jako firmę. Właśnie przez to myślał, że chce zefektywnić i właśnie wprowadzić jakieś te biznesowe modele zarządzania właśnie do państwa. Coś też ale pokazuje, bo we firmie nie decydują pracownicy, tak? W firmie bardzo jasno decyduje gdzieś właściciel albo przez właściciela powołany zarząd. Ale te ambicje, żeby zrobić jak najlepsze deale dla Czeskiej Republiki, ty będę miał bardzo podobne właśnie z amerykańskim prezydentem Donaldem Trumpem i jest jawne, że wychodzą właśnie z tego biznesowego zaplecza. Pan redaktor jeszcze poruszył właśnie ten oportunizmus. Uważam, że akurat się to nie mieści tutaj
do tej kategorie Andreja Babiša. Można mówić o oportunizmu na przykład słowackiego premiera Roberta Fica, gdzie uważam, że to określenie oportunizmus i nie tylko w negatywnych jakichś konotacjach jest bardziej właściwe niż właśnie u Andreja Babiša, który widzi swoją rolę jako właśnie teraz tego człowieka, który musi robić najlepsze deale dla Republiki Czeskiej i Andrej Babiš też wie i też jego biznes, który wybudował, jest bardzo mocno zakorzeniony właśnie w tej kulturze zachodniej i dlatego ja wiedziałem, że to, że zostanę premierem, nas jakoś ekstremalnie nie zaciągnie na wschód. Czyli ostatecznie nie jest to aż tak duża zmiana, jak można byłoby uznać, patrząc na przekazy medialne. Jak prezentuje się ta europejska twarz Czech w momencie, gdy mamy jednak tutaj partię, która jest raczej jawnie nieco eurosceptyczna i prezydenta, który czuje się bardzo mocno związany z Europą i z NATO, a przynajmniej taką wizję kreuje, wydaje mi się. Mało się o tym wie, ale Češi należą do jednych z najbardziej euroskeptycznych państw w Unii Europejskiej od samego początku. Ale tutaj musimy bardzo jasno wytłumaczyć, że jest nam przypisywany pewien eurosceptycyzm, chociaż my w Czechach od samego początku mówimy, że to jest eurorealizm. My jesteśmy krytyczni wobec większych międzynarodowych celków. Jest to częścią naszej historii, kiedy od 1526 zarządzali koroną czeską dynastię Habsburków, więc my zawsze jesteśmy gdzieś eurorealistyczni albo realistyczni w podejściu do tej mocy, której jesteśmy gdzieś częścią, więc w Czechach zawsze był ten eurorealizmus, ale ten eurorealizmus nigdy nie przechodził do jakichś rozmów o Czexitu albo o czymś takim. Uważam, że to jest absolutnie nieprzedstawitelne pro obecnego premiera Andreja Babiša, który to też powiedział przed wyborami. Jedna z tych partii koalicyjnych, jeszcze inna niż o której mówiłem, można miała takie zamysły w kampanii wyborczej dla swoich wyborców, ale od razu po wyborach powiedzieli, że to chyba będzie pierwsza rzecz, którą w ramach jakichś kompromisów koalicyjnych będą musieli opuścić. Czyli ostatecznie, nawet jeżeli mówimy o tym eurosceptycyzmie, to jest to tak naprawdę z punktu widzenia Czech eurorealizm, no bo tak. Czechy ostatecznie nigdy też z założenia nie godziły się na przyjęcie euro, więc było tu rozgraniczenie od samego początku. Jak prezentuje się ten obóz prezydencki i jego jakieś ambicje może na zmiany tego? Czy widzi Pan jakieś szanse na zwrot ku Unii Europejskiej, czy raczej zwrot ku polityce silniejszego może eurorealizmu i polityki bardziej zbieżnej z tym, co prowadzi Donald Trump? Tutaj w tym zakresie akurat ten obóz prezydencki nie ma nawet wybudowaną taką pozycję w tych sprawach europejskich. Raczej to jest wszystko domeną rządu i też przy powstaniu tego rządu premier Andrej Babiš powiedział, że on osobiście będzie po prostu zarządzał tą agendą europejską, więc tutaj prezydent może tylko wzmacniać jakąś część opozycję, która jest bardziej proeuropejska, która ma większą euforię właśnie z tych kwestii europejskich, ale to bym powiedział, że jest tak maksimum, co może robić, bo tutaj w tej dziedzinie stosunków europejskich z Unią Europejską akurat prezydent w Czechach tradycyjnie nie ma taką wybudowaną siłę jako w innych kwestiach międzynarodowych. I ta siła prezydenta też była trochę właśnie przez rząd umniejszana w 2008-2009 roku przy podpisywaniu traktatu lizbońskiego i chociaż w tym czasie to było właśnie
proeuropejską zachętą tego rządu wobec bardziej euroskeptycznego prezydenta, więc teraz w tej odwróconej roli uważam, że ten obóz prezydencki nie ma jakiejś sprawczości, żeby na cokolwiek akurat w tym zakresie jakoś wpłynąć. To zbliżając już się do końca naszego materiału, zapytam, czy to zwierciadło, które pokazuje te analogie między Polską a Czechami, będzie bardziej przejrzyste, czy może pęknie w perspektywie najbliższych lat, Pana zdaniem? Ale w jakim sensie? Mam na myśli, czy te analogie, że w Polsce mamy konflikt między prezydentem a rządem, Tak. w Czechach również. Jedynie co to można by powiedzieć, że polski prezydent lepiej dogadałby się z czeskim rządem i odwrotnie. Tak. Czy te analogie będą dalej się utrzymywały, czy może nastąpi tu jakaś zmiana, Pana zdaniem? Jak mówiłem na początku w tych pierwszych zdaniach, we wszystkich naszych państwach są regularne wybory demokratyczne, w które mamy zaufanie. Rządy się zmieniają, prezydenci się zmieniają. W następnym roce będą wybory parlamentarne w Polsce. Będą też wybory, pierwsze kolo wyborów chyba prezydenckich już w Czechach, bo to jest pod koniec roku, więc rządy się zmieniają. Myślę, że co się teraz dzieje, że Czesi odkryli piękno Polaków, jeżdżą do Polski, są zachwyceni Polską, polskim wzrostem gospodarczym i my musimy budować instytucje, które będą przeżywali ponad właśnie rządami i prezydentami, których się dzięki Bogu, można powiedzieć, zmieniają. Cieszy mnie to, że tak patrzy Pan na polsko-czeskie relacje i mam nadzieję, że również mimo tych zmian politycznych, jakie by one nie były, będą cały czas dobre. Zanim zakończymy nasz materiał, czy dla naszych widzów, którzy będą, mam nadzieję, czekać później na kolejne wywiady, ma Pan do polecenia jakąś książkę, która może przybliżyć realia czeskiej polityki, gdyby sami chcieli przeżyć się w tym zwierciadle? To jestem teraz trochę zaskoczony tym pytaniem. Musiałbym się zastanowić. Uważam, jakbym miał polecić jakąś książkę, polecam książki prezydenta Václava Klause, przede wszystkim z 90 lat i z początku 2000, które są zawsze inspirujące, są też przetłumaczone na język polski i więc tam dowolną książkę ona dobrze tłumaczy właśnie może jeden z tych obozów, ale przez to można sobie zrobić obrazek właśnie o całej tej przestrzeni. Dziękuję Panu bardzo za cały materiał i za bardzo ciekawe wnioski, które mogliśmy wyciągnąć z tej rozmowy, a widzom dziękuję za obejrzenie i zapraszam do subskrypcji oraz komentowania materiału. Dziękuję raz jeszcze. Też bardzo dziękuję za zaproszenie i pozdrawiam Kolo Naukowe Homo Politicus, tak? które jestem zaszczycony, że tutaj mogłem być i sam się określam jako Homo Politicus, więc jest to zaszczyt tutaj być. Dziękuję za zaproszenie. To dla nas był zaszczyt. Dziękujemy.